Anak Tuhan enda tau enda nemu bekeni gaya apai iya bekereja. Nama utai ke ka apai iya, nama utai ke enggai apai iya enggau nama utai ke ulih apai iya ti dikereja ka apai iya. Tua sebagai anak enda tau enda nemu. Mimit mayuh tua enda tau enda nemu. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda semak Roh Kudus. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Awak ka aku ngemai kitai berandau pasal roh Jezebel. Kitai nemu enti roh tu iya ngena orang iya nitih ke bekeni gaya orang nya. Roh Jezebel tauka roh ti jai ku kitai. Sida tu bekereja secara fleksibel. Fleksibel tu iya reti iya nya tadi ulih aja dalam keadaan apapun nama-nama aja keadaan kitai. Iya enda ngira nuan kaya, iya enda ngira nuan miskin, enda ngira bekeni ga background nuan bekeni gaya, ka berapa udah generasi-generasi uhh suba aki nik kami pastor udah nya generasi kedua bisi pastor lah bisi tu tauka kami bisi pemimpin gereja tauka jemaat tauka deka kena Tuhan orang eka iya ke sebedau kami tu dulu suba. Ok puji Tuhan. Nya pejalai sida enggau Tuhan. Nya sida enggau Tuhan aja. Nyadi nama ti ku aku tu tadi iya nya Sitan ukai enda ngelala semua utai nya. Iya nemu tang nuan enggau aku chuntoh iya baka aku, aku pan bisi pejalai ku empu enggau Tuhan. Nyadi orang ke selalu meri ku nasihat advice ngagai aku nuan enda tau nak besetu, nuan enda tau nak besenya. Peratika jaku Tuhan siang enggau malam begetu baka nya. Iya bisi pejalai iya empu enggau Tuhan. Nyadi aku enda tau enda ngembuan pejalai aku empu enggau Tuhan. Laban iya meh jalai, iya meh pemendar enggau iya meh pengidup. Nyadi roh Jezebel dikumbai kitai Jezebel tu tadi ukai nama enti tuan meretika ba satu raja-raja tauka dua raja-raja menyadi dalam Kristus Jezebel tu ina ngira nuan dikena Tuhan ataupun enda. Kitai nemu ba dalam buku nya pan Elisa. Ya. Elisa bisi ngumbai nya tadi Elijah. Udah nya tadi bisi ngumbai nya Elisa. Okey. Nadai penanggul. Siku orang dikena Tuhan tang iya takut ngagai Jezebel legi kitai ninga cherita nya. Laban kitai nemu ba dalam uhh satu raja-raja ka dua raja-raja ka dia nadai utai bukai semina beganti raja. Nya meh pengawa Tuhan tu enda tau nak diserahka ngagai orang bukai laban iya laban perintah tauka pengawa Tuhan tu enda tau nak belama-lama iya. Enda tau nak dikembuan kitai mensia. Nya mung utai tu ku deh generasi ke generasi enti tuan mereti ke ba satu raja-raja Dia kitai nemu David tu bekeni gaya. Lalu David tu siko raja udah udah uhh raja David tu tadi iya merintah iya meri nya ngagai Solomon. Kitai mereti au chunto iya nya tadi. Raja David meri ngagai Raja Solomon nama nya perintah iya pemise iya posisi iya sebagai raja enda tau enda diberi ngagai orang bukai. Enda tau enda mindah utai nya. Laban aku deka mati laban aku deka nyadi abuk. Ke nya reti iya kitai nemu bekeni gaya pemati semua kitai nengah jalai nya magang. Tang kitai nemu mega bekeni gaya Tuhan tu bekereja mimit mayuh tuan atau enda nemu. Amen. Nyadi enti tu meda ba senentang satu raja-raja dua raja-raja dia raja beganti raja mati beganti mati peperangan kiba kanan. Kitai nemu cherita nya. Okay, kitai ulih mansik ai baru. Iya peda ba raja-raja. Roh Jezebel dikumbai Jezebel laban ari gaya roh nya ngerejaka pengawa iya diberi nama. Okay, udah ku uhh udah ku madah kebuah nama iya disebut ke nama Jezebel sebedau tu ba ba video ku ke lama. Nyadi ditu kitai meratika pengawa Jezebel tu iya ngena orang laki. Nyin enti tuan meratika ba siti da agi pelaba ka aku ba bab tujuh iya. Lagi kitai meratika iya. Nyin iya bekena ke nama nya. Ka menggoda orang. Seduce reti iya, menggoda orang. Au laban roh tu iya mereti ketua bekeni gaya. Iya pelbagai chara taja pan ba John bab sepuluh ayat sepuluh udah madah sida tu sigi enchuri munuh enggau ngerusak. Nadai utai bukai. Tang ba ditu tua mereti ke pengawa Jezebel tu iya ngena orang laki. Ok. Nyadi baka ku madah tadi nama iya pansut ketegal gaya tauka sikap ke dipandang ke iya ba siku-siku orang ke dikena iya. Chuntoh iya. Enti siku nya udu mangah, mangah enda betempat. Amen. Cemburu enda betempat. Ko kitai laban kitai enda nadai kaul enggau Roh Kudus. Biasa cemburu nya semina baka nya aja cemburu nya ko kitai. Iya ke amat cemburu tauka dikumbai kitai cemburu buta. Baka kitai udah ngirup nyagam abih tesagam kitai betul. Baka nya cemburu buta tu sengapa entak sengapa nya ke. Nadai betanya nadai angin nadai ribut. Angkat alu banu anu angkat alu cemburu angkat alu ka nipu angkat alu ka bula. Nama normal baka nya menyadi dalam Kristus enda normal. Enda logik. Tang ti aku amat enchuri iya nemu ku enchuri tau danu ka. Ke nya iya. Nya nadai bepadah semua angkat tena nemu ngetu chemburu iya nya bisi penanggul nya menyadi dalam Kristus. Au chunto iya. Ba ditu nama roh jai dikelala ari gaya tauka sikap sida iya. Tang mayuh orang Kristian empai ulih ngasaika pengawa Sitan dalam pengidup sida laban kurang kaul enggau Roh Kudus. Lebuh nuan begulai enggau Roh Kudus, betul aku selalu madah ngagai kitai baka deliverance tauka pelepasan ari roh jai tauka kitai madah muru antu aaa lebih agi ngagai pelayanan tauka pemeri Roh Kudus enta deh iya nya pelayanan pengerai. Ok laban nya pemeri Roh Kudus tuan atau enda ngereja ke pengawa nitih ke utai ke diberi Roh Kudus. Betul tang ukai reti nya aku enda memusatkan tauka enda betati enda belemati tauka enda memfokuskan diri ku ngagai pengawa Tuhan ukai baka nya. Keterubah iya amat Jesus endang dipadahka aku. Ari Jesus nya aku enda tau nak madah ke chara pengelepas enda tau madah ke chara pengerai. Ok. Ku aku tu tadi semua utai da padah Roh Kudus ngagai aku lah. Ukai ari ku empu anang saru. Ya. Ti nyu ari aku empu nyu nadai reti mesti ka ari atas nurun ngagai tuha. Ah ke nya baru tau tau madah ngagai orang bukai. Amen. Nombor satu, enti kitai merati ke tu ngagai laki. Au, pengawa tauka roh Jezebel tu, roh ti jai tu. Au. Kitai nemu iya bekena ke indu ti ti benama Jezebel. Jezebel tu siko uhh indu ti bekuasa besai. Indah Ahab laki iya endang sigi orang nitihka Tuhan. Tang pemuas iya begulai enggau Jezebel bini iya empu dia utai tu mayuh macham au peperangan mayuh macham udah nyadi. Semua utai kachau bilau au mayuh tena betul sekumbang Jezebel tu masuk champur bini iya tu. Bini iya tu nyu sengapa endur nyu nyembah petara bukai nyu nama nya semina ba mulut aja bejaku. Lebuh ra enggau agama siti enggau ka lebuh pulai ari nya dia ngereja ka pengawa empu dia ka bebunuh ku orang sapa enda nyembah ku deka ku bunuh aku enggai meda nya aku enggai meda tu. Semua sikap-sikap karakteristik ti dipansut ke iya nya meh dikumbai roh Jezebel. Jezebel nya nama indu nya tadi. Ti ngena indu nya reti kitai. Ok. Nombor satu, roh Jezebel enda ulih nyerahka perintah iya ngagai Tuhan. Laban tu roh ti jai ingat kitai ngelaban sapa? Ngelaban pemetang, ngelaban perintah, ngelaban pemerintah, ngelaban kuasa petang ti ba dunya tu. Nyadi ditu bisi madah enda ulih nyerahka perintah iya ngagai Tuhan. Sigi enda ulih laban iya ngelaban Tuhan. Kapa iya ka meri tauka nyerahka nama nya perintah iya nya semua utai keka iya, semua jaku iya, semua utai kingin ke juluk ati iya. Kapa nyerah ngagai Tuhan? Iya nemu Tuhan ngai meda nya. Enti nyerah diri empu ngagai Tuhan iya alah. Nyadi iya ngai nyerah diri. Okay. Tang iya merintah bala pastor. Iya merintah bala ketuai. Iya merintah sapa-sapa ba gereja asal iya ngereja ke pengawa Tuhan. Roh Jezebel mega deka ngenusutka pemutus runding sereta ngelabuhka runding kitai. Nama-nama pengawa ti digaga kitai menyadi dalam Kristus lebih-lebih agi ngereja ke pengawa Tuhan tu dia sida deka ngenusut tauka mut ngaga pemutus runding iya nya pemutus runding enda betul. Iya ngenyarut iya ngenusut ke runding kitai tu ti anak Tuhan tu. Ngambi pengawa Tuhan nya enda bejalai nitih ke peneka Tuhan lalu bejalai nitih ke peneka mensia nitih ke peneka roh ti jai. Amen. Nya ti keka roh Jezebel tu iya bekena ke ijin ku aku tu bekena ke orang laki. Okey. Enti tu mereti ke ba satu Raja-Raja bab 21 ayat 7 datai ke 10. Ditu ai madah disaut Jezebel, kati nuan tu raja tauka ukai. Angkat ari katil nya lalu makai, anang tusah ati. Ila aku ngulihka kebun anggur Nabot nya ke nuan. Udah nya Jezebel lalu nulis surat, nyain semua surat nya ngena nama Ahab, laki iya tadi au, Raja Ahab. Lalu ditanggam iya ngena chup Ahab. Udah nya, iya lalu ngirum surat nya ngagai bala pemesai enggau orang ke tinggi pangkat di Jesril. Tu utai ke disebut dalam surat nya, Letak hari alai bepasa. Kangauka orang mayuh begempuru, lalu asuh Nabot duduk ba penuduk orang ke tinggi pangkat. Giga dua iku orang ke jai, lalu asuh seduai bedawaka iya mua mata madahka iya udah nyumpah Allah Taala sereta nyumpah raja. Udah nya bai Nabot keluar ari nengeri, lalu tuko iya ngena batu datai ke mati. Ketegal nama tu menyadi dalam Kristus, ketegal ka ngulihka kebun anggur. Nya meto. Nyadi Jezebel tu ngai meda Ahab laki iya tu tusah ati. Lalu iya ngaga pemutus runding iya. Iya melit runding Ahab. Iya bekenaka kuasa Ahab ditu laki iya empu. Macam-macam utai dikena iya. Iya ba mih ulih ba Ahab laban Ahab tu ngembuan penuduk ti tinggi dalam tempat nya tauka maya nya. Nyadi iya ba ambi ulih ai ba orang pasal nya. Dini dini endur ukai semina nya aja. Ba dunya diatu pun sama. Nuan iya ka enggau begulai enggau orang iya ke tinggi pangkat iya ka begulai enggau orang tu ka begulai enggau orang nya. Ukai ka ngadu ka pengawa manah. Ukai ka bekaban enggau ati ti manah. Semina ka ba ambi ulih aja. Enti kitai meratika ba jaku tu tadi deh iya semina ngerejaka pengawa ti kedeka ati iya aja. Iya ka ngenyenangka Ahab laki iya empu tu enggau chara iya empu. Nya mih sampai iya nyu bebunuh ke orang. Ukai semina nya aja kitai nemu bala nabi iya ke dikena Tuhan tu tadi abis dibunuh iya. Semina tinggal Elisa nya aja. Ditu jaku tudah madah mesti tu. Bai Nabot nya keluar ari nengeri lalu tuko iya ngena batu datai datai ke iya mati. Menyadi dalam Kristus ngasuh ngemai Nabot tu tadi keluar negeri lalu dibunuh. Ji kitai merati ke nya. Munyi ko kitai diatu kejam amat ya. Tang lebuh roh ti jai ti nyarut ke runding, ti nyarut ke ati, iya ba meh ulih ba senentang duit ti endur nya kelebih agi ngagai jiwa kitai. Dia anu emosi kitai dia ti keka ti kingin kitai ti sida udah malu udah melit semua utai nyedia. Ukai ka ku madah nadai harapan, tusah laban ne mesti nya. Nya alai Jesus enda tau enda nurun au laban iya ka ngendit laban iya ka ngenyek ka bala sida sitan tu iya ka mutus ka pengawa sitan tu dalam pengidup kitai. Ti kitai mereti ke ba satu Samuel bab 15 ayat 23 diba ditu iya madah pengawa ngelaban Tuhan nya enda nyalah baka ke ngenyai baka pengawa betilik ke nasit lalu ati ti sumbung nya enda nyalah baka ke dosa. Okay. Ati ti sumbung nya ngenyai dosa besembahka engkeramba. Nuan udah nulak pesan Tuhan, nya alai diatu Iya udah nulak nuan nyadi raja. Kingat, barang sapa enda betumbuh, enda berbuah ba siti pun, iya deka dibuai ngagai api laban iya deka ditunu. Kitai nemu nama reti nya. Munyi ku Jesus. Nyadi ba ditu kita ulih meratika iya. Nya alai diatu iya udah nulak nuan nyadi raja. Laban kita udah enda ninga jaku iya. Betul, peluang sigi diberi. Taja pan ba Roma bab tiga ayat 23 bisi madah kitai semua orang ti bedosa magang. Tang enti tuan meratika ba Hosea bab empat ayat enam dia bisi madahka, Tegal nuan enda pedulika aku, aku nulak semua utai. Bala anak nuan semua. Ukai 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 aku tu enda sayau ke nuan, nuan dah nulak aku. Tang masa enda tau nak diberi ku ngagai nuan. Enda ga nuan pulai ngagai aku, nuan deka nerima pemangah aku, murka aku. Nya utai ku Tuhan. Nuan udah nulak pesan Tuhan, nya alai diatu iya udah nulak nuan nyadi raja. Ba dunya kitai ditu baka nya. Laban pengawa Tuhan tu ukai semina kitai uhh bejaku pasal posisi, bejaku pasal berkat, bejaku pasal keselamatan jiwa, bejaku pasal pemanah Tuhan ukai semina nya aja. Beketu menyadi dalam Kristus. Nama-nama utai ke disebut Tuhan ba jaku iya empu semua nya penting magang. Nyadi tuan enda ulih bejeput-bejeput nya aku ngai tugey, aku ngai hotdog taja nya mi kuih tiaw. Ok ngai hotdog, ngai tugey, ngai manuk aku enda ulih laban iya sigi tudah ba siti package iya. Nuan milih kuih tiaw tu dia deka beri tugey deka beri hotdog. Tang tua milih ke nya aja. Nama reti tu ku aku? Ni ke nyenang ko nuan aja. Nyenang ke ati kitai aja. Nya ke dami kitai. Enda betul ke nya menyadi dalam Kristus. Tang enti lebuh jaku Tuhan nya negu ati tua, pegai meh jaku nya dalam ati tua. Tang ukai nya tadi tua nyau ngeleka ke jaku bukai enda ulih. Roh enggau jaku Tuhan tu enda ulih diserara ke. Baka kitai tu tiga dalam satu kitai tu. Tubuh, jiwa enggau Roh Kudus enda ulih diserara ke baka Jesus. Enda ulih diserara ke. Amen. Satu Peter bab lima ayat lima ditu bisi madahka, Baka nya mega kita ke agi biak nunduk ngagai bala tuai kita, lalu semua kita enda tau enda baruh ati. Baruh ati. Jezebel baruh ati ke enda? Nadai baruh ati. Ego dia. Au tinggi ati dia. Laban nama Jesus nadai ba dalam pengidup iya. Enda ibuh ai bekena ku rindu laban diatu aku benung madah ngagai kitai iya nya pengawa iya bekena ke laki. Amen. Iya Jezebel tu tauka roh ti jai tu tadi iya mayuh macham ti dikena iya. Amen. Puji Tuhan awakka kitai sama bela meratika nama ti disebut ku tu ngagai kitai semua. Ya lebih ngagai pengawa roh tu tadi au bisi roh manah bisi roh ti jai. Kitai meratika ditu enda tau enda baruh ati lebuh kita begulai enggau pangan diri pangan diri kitai kitai pangan diri. Laban Allah Taala ngelaban orang ke sumbung tang ngayanka pengasih ngagai orang ke baruh ati. Laban Tuhan kitai tu orang ti baruh ati. Ya. Nombor dua, nyin tadi nombor satu. Nombor dua, enggai nerima jako lalau orang bukai sereta enggai ngaku penyalah diri. Tu pengawa roh ti jai ngena orang ke laki. Roh nya agi sama. Ya. Okey enti ku enti ku ngulang duit nama nya jako nya bisi dua dua kali baka nya. Penting nya menyadi dalam Kristus. Ti iya ngena taja pan iya roh ti sama, teknik iya enda sebaka. Kena iya indu lain agi chara iya, kena iya laki lain agi chara iya. Tang semua nya beduduk ba John bab sepuluh ayat sepuluh tadi. Enchuri, munuh sereta ngerusak. Nyadi ba ditu, enggai nerima jaku lalau orang bukai sereta enggai ngaku penyalah diri. Selalu ka nyalah ke orang bukai maya betembung. Kitai betembung mua. Uh sanu tu begitu, sanu tu bekinya. Nadai nemu diri empu nama aku ti ngereja penyalah enta ri tuan. Nama bekeni gaya tau ji pansik enggau silik agi enti aku salah aku minta ampun. Nadai nya menyadi dalam Kristus. Oh tu ngenuan tu nya nya lapan nuan enda begetu tadi deh. Nadai nemu salah orang masa tu. Kering rekung tu. Enggai ngaku penyalah diri. Roh Jezebel kelebih agi ngagai iya ke laki nemu nyikap diri empu lalu ngubah tauka ngenusut runding sida ke bukai ke dalam runding iya empu. Mereti kitai. Situasi nya ingat roh ti jai tu iya ulih nama nya ulih kiba kanan iya. Iya meda situasi nya bisi enu celah anu ka masuk iya tetap masuk. Contoh iya baka kitai ka niri ke begunan nuan enda tau negi ke begitu nuan enda tau ngukur besitu ni gaya tanah embap ataupun enda nama kering nama singit tekena ni enti jalai ai tu lagi semua. Lebuh tua bejaku pasal nya tadi dia iya nselit. Dia iya nselit. Biasa iya orang ke ka ngadu ke begunan tu tadi baka pemesai orang ternama da reti iya. Nyadi Jezebel tu iya udah begulai enggau orang pasal nya. Iya ka ba ami ulih baka ku madah tadi. Ji peda ji perati ke ditu nemu nyikap diri iya. Udah nya iya ulih ngenusut ke runding semua orang nya kawa iya magang masuk ngagai ti kedeka iya. Masuk ngagai ti kingin iya juluk ati iya runding iya empu. Nyu iya ngontrol bala orang nya sedangkan orang nya pandai ga ria nya. Nyu iya ngontrol orang nya iya ka ba mih ulih iya menyadi dalam Kristus. Tu mih pengawa roh ti jai. Ti udah mempengaruhi runding nibuh iya mih runding ati kelebih agi ngagai jiwa iya. Iya Jezebel nya. Jadi tu mih pengawa iya lebuh bekena ke orang ti nama nya orang laki. Ti tua mereti ke ba satu Raja-Raja bab 18 ayat 17 datai ke 18. Lebuh Ahab meda Elijah, Ahab lalu bejaku, Nya orang ke ngaga pengachau di menua Israel. Ukai aku ke ngaga pengachau, ku Elijah. Ji peratika. Iya ngenunsangka utai ke betul, tunsang iya nyadi utai ke salah. Iya ke salah, tunsangka iya nyadi utai ke betul. Ji peratika. Laban Ahab ditu udah dipengaruh iya ditu. Nyu bini iya Jezebel. Nyu bini iya Jezebel enti tuan meratika cherita tu uhh nama nya iya cherita tu ba dalam bup kudus. Jezebel nya empu ti nyadi ketuai reti iya baruh Jezebel. Amen. Ba ditu Ku Elijah nyaut, Nuan empu ke ngaga pengachau nuan enggau apai nuan. Nuan enda ngasika pesan tuhan lalu nyembah geramba Baal. Ahab didebai Jezebel nyembah engkeramba engkeramba Baal. Amen. Sebenar iya amat lebih kurang sama. Roh jai ti ngereja ke Jezebel pia mega roh ti jai tu iya iya ngena laki. Nyadi ke ijin iya lebih kurang sama menyadi dalam Kristus. Ji perati ke laban orang tu di luar Tuhan nyamai tua merati ke utai tu. Nya meh kaul tu enggau Roh Kudus tu enda tau nak semak. Enda tau nak majak kuat majak rapat. Sebati enggau tua munyi ku aku Roh Kudus meh nyadi ke seput aku. Ti nadai Roh Kudus nadai guna aku. Ke nya reti iya. Tusah ati ge aku nadai Roh Kudus. Ku aku tu ukai Roh Kudus berangkat ari tubuh tua enda. Enda bekerja iya reti iya deh. Bagi aku nya dah chukup berat. Ya kitai diatu enda mimit nadai duit ka belaya, mimit nadai reta ka belaya ka bekena ke pengaruh ngena kuasa pemetang laban pangan diri. Nya meh chukup lain lebuh ne begulai ngagai orang ikena ngelala Tuhan kitai. Jaku dalam bab 12 ayat 1 madahka orang ke ngerinduka penemu minta orang ngajar sida. Jezebel tu, roh tu tadi iya ke ngena kaum laki sigi enda betuai enggau tai ke bansa nya. Iya belama-belama betul. Nama ku meda nuan tadi nya bisi ba ambi ku. Eh dini nya bisi aku je peda deh. Iya udu ngalih aku ti betul nyadi ke enda betul. Amen. Udu melit utai iya ke salah nyadi betul ke betul nyadi salah. Nya mai ku munyi nya. Nyadi kita beli enti kita pedis diajar. Pedis ati diajar. Pedis diajar. Ko jaku dalam bab 12 ayat satu. Tua meretika ba Jeremiah bab 19 ayat 14. Udah nya aku angkat ari Topet, endur alai aku ti udah diasuh Tuhan madahka pesan Iya. Aku mupuk lalu bediri ba tengah laman Rumah Semayang, lalu madahka ngagai semua orang mayuh pasal Tuhan ti Pemadu Bekuasa, ti Allah Taala ke disembah orang Israel, ti udah nyebut, Aku deka ngukum nengeri tu enggau genap buah nengeri ti mit semak nengeri tu. Munyi ti udah dipadahka aku laban kita kih, laban kita kih. Lalu enggai mendingka jaku aku. Lalu enggai mendingka jaku aku. Jeremiah bab 19 Jeremiah bab 19 ayat 14. Tu meh kebuah Tuhan enda tau enda nurun ke dunya diberi nama Jesus kena iya ngeredak kepala sitan. Kena iya ngancur kepala sitan, ngeredak kepala sitan. Laban nya siti pengawa iya deh. Nyadi kitai sebagai anak iya enda tau enda nemu. Nadai orang ke disebut apai indai tu nadai hubungan, mesti ka bisi hubungan iya. Enti pia nadai guna. Enda pia menyadi dalam Kristus, apai tauka indai tauka anak laban tu siti keluarga mesti ka ngembuan hubungan. Enti enda pia nadai guna. Nyamai nibuh aja. Iya. Nombor tiga, roh Jezebel ngemelek tauka ngenyai tauka menghina pemendar. Enggau naka ulih iya ngelaban orang ke mantai pemula sereta pengawa ti bula tauka ke jai ti datai ari iya. Pia mega roh Jezebel ngelaban orang ti dikena Allah Taala kingat Elijah tauka Elisa ku kitai madah. Ti tu meretika ba satu Raja-Raja bab 19 ayat satu datai ke dua. Raja Ahab lalu madahka ngagai bini iya Jezebel pasal semua utai ti udah dikereja Elijah. Enggau chara iya munuh semua nabi Baal, kitai nemu baka ni cherita nya dikangau ke iya orang nyin. Tu ngangau ke tim tu. Nyadi sida iya betapat sapa Tuhan kitai paling bekuasa. Amen. Nyadi kitai nemu semua orang ke nyembah-nyembah engkeramba nya mati magang nya dikereja ke uhh nama nya tim kitai. Tim kitai meh ku aku tu kumpulan Tuhan reti kumpulan anak Tuhan. Kumpulan sida Elijah enggau chara iya munuh semua nabi Baal. Jezebel lalu ngirumka pesan ngagai Elijah, Awakka bala petara munuh aku enti aku lebuh maya tu pegila enda ngereja ngagai nuan utai ti udah dikereja ke nuan ngagai bala nabi Baal. Reti iya, iya ka munuh Elijah. Elijah ditu pun takut menyadi dalam Kristus. Lari iya dikereja ke Jezebel. Maya tu kitai nemu roh kudus uhh roh jai nya endang sigi bekuasa ba indu nya. Kurang lebih pengawa iya enggau laki. Amen. Nyadi ba laki kitai nemu pengawa iya lebih kurang aja. Ya. Awak ke bala petara munuh aku, ku iya. Tu besai dendam tu menyadi dalam Kristus laban orang tu bebunuh orang tu. Bepuluh-puluh iko orang tu dibunuh. Tang enti tu meretika ba ba Amos bab 5 ayat 10 kita begedika orang ke mantah atur ti enda lurus. Orang ke mantah atur ti enda lurus nya orang nya ke lurus. Enti nuan enda mantah atur orang ke enda lurus nya sapa deh? Nuan sebaka enggau iya. Bereti kitai, kita begede ke orang ke mantah atur ti enda lurus lalu madah ke utai ti bendar dalam kot. Menyadi dalam Kristus, kingat, jaku nuan, lidah nuan tu berkuasa. Lebuh dikena roh ti jai, iya berkuasa. Lebuh dikena Tuhan Jesus, iya berkuasa. Terpulai ngagai nuan, nuan ka sepiak ni. Amen. Galatia ba empat ayat 16. Kati aku diatu nyau nyadi munsuh kita laban aku madahka utai ti bendar ngagai kita? Tua enda tau enda ngelaban utai ke jai. Tentu tua nyadi munsuh orang bukai. Nya mih Jesus bisi madah, Aku deka nganjung nuan ngagai tengah-tengah serigala. Ti disebut serigala nyukai utai ti manah. Orang tu penuh enggau dengki, penuh enggau pemula, penuh enggau. Ngemainka jaku Tuhan. Bemainka jaku Tuhan bala orang tu. Nyadi tua enda tau nak ngadang, tua enda tau nak besedia ngelaban semua utai tu. Ngai ke tua ulih dibalut sida iya. Nyadi tua enda tau nak behati-hati dalam semua utai. Belematika ke jaku Tuhan, kingat ke nama utai ku iya. Nombor empat, roh Jezebel ngai duduk jenuh meda orang mansang dalam Tuhan. Laban iya chukup chemburu enggau orang baka nya. Roh Jezebel ti penuh enggau rahsia tu deka ngelabuhka orang baka nya ka iya chara belalai tauka enda. Nombor empat. Nyadi semua iya ditu sampai nombor lima. Nyadi tu ke nombor empat. Satu Samuel bab 18 ayat 8 datai ke 11. Saul lalu enda ringat ninga nya lalu iya balat amat ringat. Ko iya, sida ngumbai David udah munuh bepuluh ribu iko tang aku semina munuh beribu iko aja. Enda lama da agi, iya deka ngerampas perintah tu ari jari aku. Nya alai berengkah ari sehari tu, berengkah ari sehari nya, Saul belabuh kepapaska David. Ari siti, siku roh ti jai ti dikirumka Allah Taala ngenyit merinsaka Saul. Iya lalu mutap inggar amat dalam rumah iya. Lebuh David benung nebah belikan baka ke dikerejaka iya tiap hari, Saul mega megai sangkuh. Ko runding Saul, lalu aku ngentumka iya ngagai dinding. Saul lalu numbukka sangkuh nya ngagai David dua kali tang David nyilat iya belama. Tuhan besereta David maya tu. Ji kitai meratika dua kali iya nguji ka munuh Saul eh ka munyi ka nguji munuh David tang enda ulih. Ji kitai meratika ba satu Samuel bab 18 ayat 8 datai ke 11 tu tadi. Ketegal chemburu nama kitai ngerejaka pengawa Tuhan tu betapat, enti tua betapat setakat tua betapat secara manusia ngena mata mensia tua deka alah, tua deka jai, tua deka meri tauka muka pintu ngagai sitan. Tang lebuh tua belumba ku tua nya tadi Reti nya tadi secara peribadi kitai enggau Tuhan. Reti kitai secara peribadi kitai enggau Tuhan. James bab tiga ayat 16. Laban dia endur alai ati ti kepapas enggau ati ti semina berunding kediri empu aja, dia meh alai penyarut enggau semua pengawa ti jai nyadi. Ya, James bab tiga ayat 16. Jaku dalam bab 27 ayat 4 bisi madah, pengeringat nya utai ti jai sereta ngerusak. Tang, iya enda ulih dibandingka enggau ati ti kepapas. Au Jezebel ka iya bekena ke indu tauka bekena ke laki, roh nya iya nya ngembuan kepapas, chemburu buta ku kitai au. Ngembuan tinggi ati. Iya ngai meda orang nya lalu iya deka ngerusak orang nya. Iya ngai meda orang lebih tinggi ke ari iya. Mereti kitai. Nemu lima pengujung iya, roh Jezebel iya ke laki okay iya ke nyadi ijin iya kaum kaum Adam. Roh Jezebel enda ngena chara sek tauka nguntik tauka mengoda tu ti ku aku tu tadi. Enda baka ba jaku dalam bab tujuh nya. Jaku dalam bab bab tujuh nya indu nya endang endang sigi dikena ngelabuh ke orang bukai. Enda ngira sapa aja ka lesbian indu bela indu, indu enggau laki sapa ka masuk aja nya chara roh nya bekereja. Ngena siti tubuh kena iya ngerusak ke siti tubuh. Reti ngerusak nya dua-dua ngelaban perintah Tuhan. Dua-dua bela ngelaban tubuh diri empu mereti kitai. Enggau chara besetubuh. Laban iya ditu iya udah madah enda baka ba jaku dalam bab tujuh nya. Nyadi roh nya tadi iya ke mempengaruhi jiwa Jezebel nya tadi. Lebuh iya bekena ke kaum Hawa baka nya gaya iya. Au iya. Nama nya iya iya mantai ke diri empu iya tu, iya mantai ke diri empu iya nya. Okay. Mandang ke pemajik, mandang ke pemanah tubuh, mandang ke nya, mandang ke tu. Nyadi tua tu kena nemu utai tu tadi baka ke nama nya baka ke manuk udah mati. Nitih aja penyu manuk udah mati nadai daya agi mih. Chabut tua bulu tanjah tunai angat udah nya tadi tunu tua buai tua bulu iya abih mih nadai penyadi iya sama. Amen. Baik orang bekenya tua enda munyi enda nyama. Nama kebuah laban tua nadai Tuhan dalam pengidup tua. Bila nuan nadai Tuhan dalam pengidup nuan dikembuan ke kitai, dia utai ke manah ke dipeda mata tua iya ke diangkun ke tua sebagai mensia utai ke enggai Allah Taala, utai ke benci Allah Taala nya meh utai ke nyamai ba tua ko tua tang enda nemu nya tadi tua didebai orang nurun ke neraka. Manik ba lava gunung berapi. Nemu tai kaku kitai. Lautan api enda nemu padam. Kitai tu baka ke dipanduk ba dalam siti au ba dalam siti nama nya siti kali. Nya meh nama nya ambi ke banding tauka ilustrasi iya tadi baka gunung berapi mereti kitai. Daniel bab 11 ayat 32. Ngena jalai tipu. Beri duit. Aram enggau aku beri duit. Datai ke diatu pengawa nya menyadi dalam Kristus. Ni ke temu orang, ni ke tangkap orang, ni ke benung menya tang nya tadi udah nama nya ditemu bala pemesai kitai ditu eh ke ulih tangkap-tangkap eh ke bedau-bedau menya tadi. Taja pan pia, pengawa nya tetap nyadi. Laban roh tu, mayuh roh tu, pun disebut alam roh tu tadi, kitai nemu bekeni gaya utai tu nyadi. Tang pastikan aaa penemu kitai enda tau enda diulihka kitai ari Roh Kudus. Raja nya deka ngulihka sukung ari sida iya ke ulih ngelekaka agama sida, tang orang ke nitihka Allah Taala deka ngelaban sida iya beperang baru. Satu raja-raja datai kedua raja-raja, pengawa beperang, pengawa beganti posisi. Pengawa nyerang kiba, nyerang kanan, ni ka alah, ni kena alah menya dia. Ni ke mati nya rindu ga macha raja-raja. Nya meh aku ka uhh meyakinkan kitai ka menggalakkan kitai ngambi kitai muka bup kudus kitai maya kitai nadai pengawa kitai muka bup kitai nya kitai nemu bekeni gaya ngambi utai nya nyemetak agi engkeman agi dalam ati kitai. Kitai enda ditipu orang ya. Aram kitai meda baru ba jaku dalam. 29 ayat 5. Enti nuan bepura-pura ngapa bejaku manis enggau pangan nuan, nuan semina nan panjuk kena nuan nyintak. Reti nya nuan makai diri empu. Nuan nugungka bara api ba pala nuan empu. Nuan semina mangkung pala diri empu. Nuan bepura-pura. Bepura-pura tu nipu ngelaban pengawa Allah Taala. Ngelaban utai ke ka Tuhan. Nya ne nyalahka kitai tu nugong bara api ba pala diri empu menyadi dalam Kristus. Amen. Orang ke jai disintak dosa sida empu tang orang ke lurus ati diau lantang senang sereta nadai utai ngawa. Amen. Aku macha iya baru nemu satu sampai nemu lima. Lumur satu, dinga manah-manah, roh Jezebel enda ulih nyerahka perintah iya ngagai Tuhan tang iya merintah bala pastor, ketuai tauka sapa-sapa aja au ngerejaka pengawa Tuhan ba dalam gereja. Roh Jezebel tu mega deka ngenusutka pemutus runding sereta ngelabuhka runding kitai. Lumur dua, Enggai nerima jaku lalau orang bukai sereta enggai ngaku penyalah diri selalu ka nyalahka orang bukai maya betembung. Roh Jezebel tu kelebih agi lebuh kitai laki tu dikena iya, iya nemu nyikap diri empu lalu ngubah tauka ngenusut runding sida ke bukai ke dalam runding iya empu. Nombor tiga, roh Jezebel ngemelika tauka ngejai tauka menghina pemendar iya nya Jesus. Enggau naka ulih iya ngelaban orang ke mantaika pemula sereta pengawa ti jai ti datai ari roh Jezebel, roh ti jai nya tadi. Pia mega roh Jezebel ngelaban orang ti dikena Allah Taala. Nombor empat, roh Jezebel ngai duduk jenuh meda orang mansang dalam Tuhan. Okay. Iya chukup chemuru enggau orang baka nya. Roh Jezebel ti penuh enggau rahsia tu deka ngelabuhka orang baka nya ka iya ngena chara nama, chara belalai, chara tebuka on aja. Asal aku ulih ngelabuhka orang nya. Nombor lima, roh Jezebel enda ngena chara seks tauka menggoda tau enda baka ba jaku dalam bab tujuh nya. Enti kitai meratika dia roh entarik ngena indu. Laban dikena iya indu nya nyadi ke ejen lalu besetubuh enggau laki. Okay. Tu nadai milih tu enti nitih ke kai laki kai indu nang sigi pengawa jai. Tang ngena chara charm, flattery enggau charisma. Reti nya tadi enggau ngena chara sanjungan, enggau ngena chara berkarisma sereta daya tarikan ari laki nya dikena iya malut tauka mempengaruhi sereta ngawal sida iya. Tu ik laki. Okey. Iya bekaban enggau orang ternama semina ka beambi ulih aja. Reti kitai nya nombor lima. Nyadi awak ke nuan enggau aku nemu, nemu satu sampai nemu lima tu au pengawa roh ti jai tu iya ngena Jezebel lalu Ahab nya meh nyadi ti nya iya au nyadi ke ulun iya. Pia mega kitai meratika nya ba jaku dalam bab tujuh sama. Amen. Nyadi aku ngarapka kitai ngelala ni bagi utai tu. Amen. Laban kitai udah diberi kuasa. Ti tu meratika ba ba Mark bab 16 ayat 16 dia mega iya bisi madahka pasal autoriti kitai. Nyadi nuan atau ngena autoriti nya ngelaban sida iya enti enda baka nya sia-sia aja lah. Nuan deka nyadi ulun sida iya, sida deka merintah nuan, sida deka meli nuan, sida deka ngeludah nuan. Nyamai agi nyadi ulun Tuhan. Biar pan bekeni gaya pan asal tua enggau Tuhan begulai enggau iya dini endur iya. Kai ba serega tauka Jerusalem ti baru. Nadai penanggul. Munyi ku aku nyamai agi ku nyadi ulun Tuhan ari nyadi di ulun Sitan. Mereti kitai? Awak nuan enggau aku nemu menyadi dalam Kristus. Utai tu enda patut dikemain ke. Enda patut di nama ditulak ansur kitai enda ulih. Ngai nyadi tua. Ngai nyadi dua dalam satu tu. Iya enti nuan milih enggau utai ke bansa nya baka nya meh nuan. Enti nuan milih utai ke bansa tu begetu meh nuan. Laban menyadi dalam Kristus nuan enda tau nak ngaga pemutus runding ba dua pihak tu ka enggau sapa. Kingat lebuh nuan enggau siko nya reti nya Semua sumber jaku nuan pansut ba sumber ti ke jai laban nuan nguai. Nemu reti nguai ku aku? Laban nuan udah ngiga pemetang. Sumber jaku nuan iya nya sumber pemetang. Jaku nuan enda kala manah. Jaku nuan semampai ka ngemediska ati orang, ka ngemulaka orang, ka ngerusak orang. Anak bini orang mechahka keluarga orang. Laban tiap jaku dikena tua ngembuan sumber. Enti tua ari Tuhan nyadi sumber ti nya sumber ti manah. Jaku tua semina Tuhan merekat ke nuan. Anang ngaga utai mesti tu laban nuan deka baka tu. Anang baka nya agi. Enggau aku, aku deka madah ke nuan chara tu enggau chara nya. Ok laban sumber nya inya sumber ari Tuhan nyadi utai nya enda tau dikena dikena tua. Jaku nya. pansut ari Tuhan nya meh sumber nya ku aku tadi. Pia bisi sumber, pia tu tua bejaku, pia mega iya bisi meri kesan ngagai orang ke ninga. Enda tau enda meri kesan mesti iya. Nama kebuah? Sumber dida ambi nuan nya meh nunjuk ke sapa orang ke depan nuan ke padah ke nuan nya. Ti baka sumber nya ke jai, tua pun madah utai ke jai ngagai iya. Iya pun nyadi jai sebaka enggau tua. Sama mega chara tauka prinsip iya. Tua ari Tuhan, tua madah ti ketu utai ku Tuhan ngagai iya, iya pan nemu nama utai ke dipadah uhh tua tu ngagai iya tadi iya pan nyu mereti nyadi iya enggau lalu masuk ngagai tua keselamatan jiwa kitai. Amen. Nyadi tua ngah enda tau enda besampi selalu. Penting nya menyadi dalam Kristus. Begiga ke maya tua laban tu ka besampi ngagai Tuhan. Amen. Nyadi Tuhan merekatka kitai. Taja pan aku bisi meda bala kitai bisi subscribe, puji Tuhan untuk nuan ukai untuk aku. Aku bisi pejalai ku empu, nuan pun bisi pejalai nuan empu. Amen tang aku beterima kasih ngagai Roh Kudus laban iya negu ati kita enggau ati aku. Amen. Terima kasih sekali da ngagai viewers, subscriber au Tuhan kasih ka kitai semua. Roh Kudus meruan di dalam nuan. Kingat, nuan ngembuan kuasa tegap dalam pengarap. Shalom.